Unión Radio naxwotz choq' aawe Tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li rokeb'aal li yo'onink. Anaqwan yooqo chi nume'k sa' li capítulo 8 re li hu Josué, versículo 1 toj sa' li versículo 29. Ut arin naqataw jun li xchaq'al ru li naxb'aanu li Qaawa' Dios re xsuq'isinkil li qarahilal rik'in chaab'ilal, rik'in usilal, rik'in osob'tesiik ut ak'ileb' hoonal. Li seraq' li naqataw arin naxk'ut chiqu jun li Dios li nim xwankilal chixsuq'isinkil junaq li rahilal rik'in chaab'ilal. Rik'in li tz'eqok li ke'xb'aanu eb' li tenamit Israel xb'aaneb' eb' laj Ai sa' xk'ab'a' li xmaak laj Akán, kisuq'i jo' jun li xtzolb'aleb' chixjunileb', maawa' ka'ajeb' wi' laj Israel, cho'q qe aj b'an wi' laa'o anaqwan, paab'ank, ab'ink ut ak'ob'resiik. Ut jo' ajwi' naxye qe li hu Oseas capítulo 2 versículo 15, li ru taq'a re li na'ajej Akor li naxk'ab'a'i chaq rahilal malaj raaxiik' kisuq'isiik jo' rokeb'aal oyb'enink. Ab'anan, cho'q reheb' li xtenamit li Qaawa' Yos naxjalam'uuchi ajwi' li xkuyb'aleb' li xmaak xb'aan li Qaawa' Yos ut li x'ak'ob'resinkil wi' chik li xsumwank rik'ineb' li xtenamit. Naqanaw naq li q'axok u nachalk ka'ajwi' rik'in li Qaawa' Yos, ut maawa' sa' chixjunil li k'aru naxk'uub' junaq li winq sa' li xk'a'uxl chanru tixb'aanu junaq li k'anjel. Us ta moko naraj ta naxye naq maak'a' ajwi' tixb'aanu li winq, naqil chanru naq ke'xkawresi rib'eb' laj Josué re li yalok a'in, ab'anan ke'xk'e sa' ajl li Qaawa' Yos maawa' jo' xb'enwa naq ke'xyal chaq yalok rik'ineb' laj Ay. Eb' laj Israel ke'xq'ax ruheb' laj Ay, xb'aan naq ajwi' li Qaawa' chan li Santil Hu kiq'axtesink reheb' sa' ruq'eb' laj Israel. Arin laj Josué kixb'aanu chi tz'aqal re ru li b'arwan kitaqlaak wi' xb'aan li Qaawa' Yos. Kixpaab' chixjunil li raatin ut li xtaqlankil, ut sa' xjunajinkil ru chixjunil a'in ke'ruhank chi q'axok sa' xb'eeneb' li xik' neke'ilok reheb'. Li qatzolb'al a'in yo ajwi' chi xk'utb'al chiqu naq aajel ru naq too'ab'inq ut taqapaab' li raatin li Qaawa' Dios, xpaab'ankil chixjunileb' lix chaq'rab', us ta ink'a' tooruuq rilb'al li sachb'a-ch'oolej li naxb'aanu li Qaawa' Dios re qatenq'ankil. Naq laj Josué kixtaqsi lix jutz' che' chan li versículo 18 ut 19, naqil jun sut wi' chik chanru naq li Qaawa' Dios a'an li wank rik'ineb'. A'in ak xk'ulmank ajwi' chaq jun sut najter, naq laj Moisés kixtaqsi ajwi' li xxuq' ut chi jo'kan Kijache' li Kaqi Palaw ut ke'ru chi nume'k eb' li tenamit sa' li chaqi sa' xyi li palaw. Malaj sa' ajwi' li hoonal naq kixtaqsi li xxuq' naq ke'yalok toj reetal naq ke'q'axok sa' xb'eeneb' li tenamit li xik' neke'ilok reheb'. Laj Josué arin kitaqlaak ajwi' xb'aan li Qaawa', Ye' sa' xjayal Ay laajutz'che' li wank sa' laawuq' xb'aan naq tinq'axtesi li tenamit a'in sa' laawuq', chan. Laj Josué kixye' li xjutz'che' li wank sa' ruq' sa' xjayal Ay, Eb' li tenamit li muqmukeb' chaq chirix li tenamit, naq ke'ril laj Josué xye'b'al li ruq', sa' junpaat ke'eelunk chaq sa' li xna'ajeb' ut ke'ok sa' li tenamit sa' aanil, ke'reechani ut ke'xk'e xxamlel sa' junpaat. Li q'axok u a'in kichalk sa' xk'ab'a' li xpaab'ankil li xchaq'rab' li Qaawa' Yos, cho'q reheb' chaq laj Israel kiwank li q'axok u sa' xk'ab'a' li Qaawa' Yos. Ut cho'q qe anaqwan, jo'kan ajwi', maajunwa tooruuq chi q'axok sa' xb'een li xik' na'ilok qe wi ink'a' xb'eenwa taaqapaab', taaqab'i ut taqab'aanu li b'arwan naxye li raatin li Qaawa' Yos. A' yaal li k'aru chi yalokil li yooko chi xb'aanunkil, moko tooruuq ta chi q'axok u wi ink'a' taqab'aanu sa' xk'ab'a' li Qaawa' Dios. Ut jo' naq li Qaawa' Dios kix'ak'ob'resi wi' chik lix sumwank rik'ineb' lix tenamit, narataw ajwi' x'ak'ob'resinkil lix sumwank aawik'in, qik'in anaqwan. Li junjunq chi tz'eqok li naqak'ul sa' li qayu'am, ab'anan lix ch'olob'ankil ajwi' li qamaak chiru li Qaawa' Dios, naru ajwi' xteeb'al li rokeb'aal li oyb'enink choq' qe, re naq tooruuq chi wank sa' tuqtuukil usilal rik'in li Qaawa' Dios. Li narataw li Qaawa' Dios qik'in a'an li qatiikilal rik'in lix chaq'rab', xkub'sinkil qib' ut xnawb'al naq ka'ajwi' li Qaawa' Dios q'ank qe. Ka'ajwi' chi jo'ka'an tooruuq chi q'axok sa'eb' li junjunq chi yalok li naqab'aanu sa' musiq'ej. Qatz'ilaq rix b'ar yooko chi palto'k anaqwan. ut qach'olob'aq chiru li Qaawa' Dios. Qapatz'aq lix wanjik li Santil Musiq'ej sa' li qayu'am ut a'an taxaq chib'eresinq qe chiru li kutan a'in. B'antiox aawe naq xoo'awochb'eeni chiru li jun k'amok chik a'in sa' li qatzolb'al a'in, nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.